Ҫуллахи каникул хыҫҫӑн ятарлӑ комисси ҫӗршыври шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле хатӗрленнине тӗрӗслет. Раҫҫей правительствин председателӗ Дмитрий Медведев регионсен ертӳҫисемпе видеоконференци мелӗпе калаҫу ирттерчӗ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Кӑҫал ҫӗршывра парта хушшине 15 миллион ытла ача ларӗ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 1 миллион нумайрах. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне Раҫҫейре 76 ҫӗнӗ шкул уҫӑлӗ. Вӑл шутра Шупашкар хулинчи Гладков урамӗнче те. Пӗлӳ ҫурчӗ 1100 ачана йышӑнма хатӗр. Чӑваш Енри шкулсенче ҫулсерен кӗнеке фончӗ ҫӗнелет. Паянхи кун тӗлне 180 000 кӗнеке туяннӑ. Вӗрентӳ хатӗрӗсене ҫӗнетме патшалӑх малашне те пулӑшас тӗллевлӗ. Чӑваш Енри шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленсе ҫитнипе пӗрех ӗнтӗ. Хӑш-пӗр вырӑнта ҫеҫ вак-тӗвек ӗҫсем юлнӑ. Кӑҫал ҫӗршыври хӑш-пӗр регионсенчи шкулсем пушарта шар курчӗҫ. Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев шкулсенчи ачасем валли вӗренме хӑтлӑ условисем туса памаллине каларӗ. Ларура аслӑ шкулсем, техникумсемпе училищӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле хатӗрленнине те сӳтсе яврӗҫ. Регионсенче вӗрентӳ тытӑмӗнчи программӑсене сыхласа хӑвармалла, специалистсене хатӗрлессине ӳстермелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.